Alhamdulillah wa syukurillah wa la hawla wa la quwwata illa billah. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Muslimin muslimat rahimakumullah, insyaallah kita akan teruskan siri kajian kita kaitan dengan al-ijaz at-tasyri'i, dan kita masih bicara tentang at-tawazun. Bila minggu lepas kita pelajari tentang tawazun atau al-i'tidal bainal ifrad wa tafrid, bahawa agama kita ini, syariat agama Islam itu agama yang berada di antara sikap yang berlebih-lebihan, melebihi daripada had yang dibenarkan, ataupun dengan sikap yang bermalas-malasan, kurang daripada yang disuruh, sama ada dalam perintah maupun larangan. Dalam melaksanakan suruhan, kita tidak boleh lebih daripada yang disuruh, tapi juga jangan kurang daripada yang disuruh. Dalam meninggalkan larangan pun jangan melebihi daripada yang dibenarkan, dari yang kurang. Allah hanya haramkan yang khaba'ith, yang buruk-buruk, yang haram. Kemudian ada orang jangankan yang haram, yang halal pun dia haramkan. Itu sudah ifrat. Itu haram, hanya karena tak suka lalu haramkan. Ini bukan ajaran Islam. Tapi juga jangan tafrid. Hatta yang haram pun tidak dianggap haram, tapi hanya dianggap makruh umpamanya. Karena dah selesa dengan yang haram, kemudian jadi makruh, akhirnya jadi halal. Itu pun tak boleh juga. Jadi tengah. Berlebih-lebihan pun tidak boleh, berkurang daripada yang sepatutnya pun tidak boleh. Islam ni agama yang i'tidal dalam semua hal. Bahkan sebelumnya kita juga telah pelajari tentang tawazun atau tidal antara kewajipan kita memenuhi keperluan hayat insaniah, hajat insaniah, keperluan kemanusiaan, dan juga mematuhi ketentuan agama yang telah kita contohkan. Umpamanya, yakni antara ketika seseorang diwajibkan solat dalam suasana perang. Telah pelajari tebari. Solat itu adalah tuntutan Allah, tapi jangan sampai kerana nak fokus semata-mata untuk solat sehingga mengabaikan kewajipan kita menjaga, memelihara keselamatan diri, keselamatan keluarga, keselamatan negara. Sehingga ada peraturan khas tentang salatul khauf umpamanya. Salat yang semestinya dilaksanakan 4 rakaat, 3 rakaat, paling tidak 2 rakaat, dalam keadaan tertentu dibenarkan pula hanya 1 rakaat. Solat yang semestinya dengan rukun tumakninah, ada tumakninah masa i'tidal, masa rukuk, tapi dalam keadaan tertentu tumakninah sudah tidak dirukun, bahkan boleh sambil jalan. Dan juga dalam surah Al-Jumu'ah yang kita telah pelajari, Allah tidak memisahkan antara kewajipan zikrullah, yakni solat, dengan mencari rezeki. Allah ingatkan kita, wahai orang beriman, bila kamu sedang sibuk mencari rezeki, memenuhi keperluanmu dalam kehidupan, berhenti
apabila aku dah panggil kamu solat, segera solat. Nanti bila solat sudah selesai, sudah habis, sambung semula, bertebaran semua di muka bumi, cari rezeki aku, kata Allah. Dan semasa ketika kamu mencari rezeki, jangan lupa ingat aku. So Masya Allah, ini satu ayat tu. Jadi kita melihat ayat tadi, kena fahamannya mesti jadi satu. Jangan diputus-putus. Jangan hanya lihat tinggalkan jual beli solat, bukan itu saja. Kena jual belinya, aktif ekonomi, yang solatnya, kemudian kerja lagi, kena lihat sebagai satu kesatuan. Itu namanya tawazun, itu namanya i'tidal. Semuanya dalam semua hal. Ya, saya memang tidak menyampaikan secara detail setiap kalimat, kerana ini tentu memakan masa yang sangat lama, karena pelajaran kita bukan itu. Pelajaran kita berkaitan dengan ijaznya saya, kelebihan syariat Islam. Hari ini kita akan pelajari yang nilai satu, at-tawazun fil infaq. At-tawazunu fil infaqi. Syariat Islam, ciri khas syariat Islam yang tidak ada dalam syariat-syariat yang lain, yakni tawazun fil infaq, pertengahan dalam infak. Infak itu maknanya membelanjakan harta, membelanjakan rezeki Allah. Apa saja anugerah rezeki yang Allah berikan pada kita, Allah suruh kita gunakan, Allah suruh kita belanjakan, Allah suruh kita manfaatkan. Tapi dalam usaha kita memanfaatkan, membelanjakan, menggunakan rezeki Allah, Islam telah menetapkan apa yang dipanggil tawazun, seimbang. Tak boleh terlalu lebih, tak boleh terlalu kurang, dan seterusnya. Nah, ini yang berkaitan kehidupan sehari-hari. Sama pentingnya sebagaimana solat. Jangan nanti solatnya khusyuk, berusaha untuk khusyuk, untuk buat yang secantik yang mungkin, tapi bab berbelanja, bab bernafkah, menggunakan rezeki Allah, suka hati, itu tak jadi. Itu tidak jadi. Puasa, hatta puasa sunat pun dilakukan, tapi bab belanja seakan-akan Islam tidak mengaturnya. Umpamanya pergi umrah semangat, tapi bila bab tiba shopping, seakan-akan tidak ada fiqh tentang shopping, yang ada hanya fiqh tentang umrah. Sehingga kursusnya hanya macam mana umrah ni, macam mana tawaf, macam mana pakaian ihram, apa pantalan ihram, sa'i itu bermula dari mana-mana. Wah, nanti bila terbatal macam mana? Ya, itu perlulah, itu hukum hakam peraturan fikah tentang umrahnya. Kadang sampai kursus 16 ini. Tapi kenapa tidak dibekali juga kursus tentang fikah shopping? Yalah, kalau nanti ada kursus fikah shopping, itu tak ada peminat. Kalau khusus umrah, itu ramai peminat. Ini masalahnya di Islam kita, Islam yang pincang. Tahu pincang? Pincang maknanya cangpi. Pincang cangpi. Tak seimbang lah. Begitulah. Memastikan umrah kita menepati syarak sebenarnya kehendak oleh Allah Subhanahu Wa Taala penting. Tapi memastikan budaya kita dalam membelanjakan rezeki Allah sesuai dengan syarat, itu pun juga penting. Gitulah. Sebab ada peraturan. Kita jangan hanya merasa diatur oleh agama Islam, oleh syariat Islam hanya dalam masalah ibadah-ibadah ritual semata-mata. Tidak. Tapi kita juga hendaklah merasa diatur oleh agama kita, syariat Islam, dalam kehidupan sehari-hari. Kalau solat katalah hanya sekali sekala, kerana sehari hanya 5 kali. Jika puasa wajib hanya setahun sebulan, haji hanya sekali seumur hidup. Tapi bab berbelanja, menggunakan nikmat Allah, setahun sekali atau sebulan sekali?
dah tahu jawapannya. Tengok, ini yang perlu kita, dan Quran memberikan peraturan yang tegas, jelas. Jika kita melanggar peraturan Allah dalam bab ibadah ritual, hukumnya dosa. Maka melanggar syariat Allah dalam bab berbelanja pun hukumnya dosa. Sama. Hanya itulah mungkin dahulu keutamaan kita dalam belajar. Bila belajar agama, apalagi disebut belajar apa, kelas apa tu? Kelas fardu ain. Biasanya kalau belajar fardu ain, apa yang dipelajari ya? Ya, fardu ain, ya fardu ain lah. Masya Allah. Sehingga bab berbelanja seakan bukan fardu ain, fardu kifayah. Tak apalah awak yang betul cara belanja ikut Islam, kami tak betul tak apa, paling tidak satu rumah tangganya seorang cukup lah. Tak, setiap kita memanfaatkan, membelanjakan, menggunakan nikmat Allah sesuai dengan kehendak Allah, itu hukumnya fardu ain, bukan fardu kifayah. Artinya bila dalam rumah tangga itu ada 5 orang, setiap orang itu berkewajipan. Tak cukup hanya seorang saja. Ini yang kita nak pelajari. Ada padanya tawazun fil infak. Baik, sebelum kita pelajari ayat-ayat Al-Quran, jemaah sekalian, ini ada beberapa istilah yang nampaknya perlu kita pelajari, ketahui terlebih dahulu. Yang pertama, yakni istilah at-tabdzir. At-tabdziru, yang orang Melayu kata mubazir. Tabdzir bahasa Melayu panggil mubazir. Bahasa Arabnya tabdzir pakai dal. Bahasa Melayu pakai apa? Pakai z, mubazir. Bukan mubazir, mubazir. Bukan mubazir. Tak apalah Melayunya mubazir, sebab biasanya dal bahasa Arab dimelayukan jadi zai. Contohnya Zulkifli, bahasa Melayu jadi Zulkifli. Zulkifli. Tabdzir bahasa Melayu yakni pembaziran, mubazir. Apa itu mubazir? Pengertian dia kena faham. Ingat, dalam istilah-istilah agama kita kena tahu apa ta'rif dia, apa definisi dia, sehingga kita mudah memahami. Definisi tabdzir ialah al-infaqu fima yasluhu fihil imsaku. Bagi baris. Al-infaqu fima yasluhu fihil imsaku. Al-infaqu fima yasluhu fihil imsaku. Baca laju. Al-infaq fima fihil imsak. Al-infaq fima yasluhu fihil imsak. Infak itu maknanya infak membelanjakan. Infak itu membelanjakan rezeki, untuk makan ke, untuk bagi orang ke, untuk beli rumah ke, untuk beli apa ke, menggunakan rezeki Allah. Gitulah. Menggunakan tenaga ke, menggunakan masa ke, itu pengertian infak. Infak jangan disempitkan maknanya hanya bagi sedekah orang. Bukan. Infak itu maknanya menggunakan nikmat Allah dalam hal ini. Dan nikmat Allah tidak sedikit. Kesehatan nikmat Allah, ilmu nikmat Allah, tenaga nikmat Allah, masa nikmat Allah, harta benda nikmat Allah. Infak. Fima yasluhu fihil infak. Fima pada apa yang menginfakkan, membelanjakan si Allah pada apa yang yasluhu, yang mana yasluh, yang sepatutnya. Yasluh, patut, layak, semestinya. Al-imsak, apa imsak? Imsak lawannya lawan infak. Kalau infak katalah memberi, imsak maknanya menahan. Kalau infak maknanya membelanjakan, imsak maknanya
Tidak belanja. Senang aja, lawannya tidak. Kalau infak menggunakan, imsak tak menggunakan. Nah, itu aja lah. Mubadzir itu pengertian dia, definisi dia, yakni menginfakkan rezeki Allah dalam perkara-perkara yang sepatutnya ia imsak. Imsak maknanya tak belanja. Kita membeli barang itu infak atau imsak? Membeli. Infakan. Kita membeli barang yang sepatutnya kita tak beli. Tak beli itu apa namanya? Tak beli. Imsak. Bila kita membeli barang yang sepatutnya semestinya kita tak payah beli, itulah mubadzir. Ada faham? So itu ada kaidah yang mudah tawazun dalam berinfak. Buy what you need. Don't buy what you want. Buy what you need, don't buy what you want. Beli apa yang kita perlukan. Jangan beli yang kita kenapa tu tak beli tu murah? You beli buat apa? Murah katanya. Murah. Beli satu dapat dua. Kalau tak beli rugi katanya. Awak perlu ke? Memang tak perlulah, tapi murah. Rugilah saya tak beli. Balik rumah letak belakang pintu. Hingga 10 tahun tak terusik. Kenapa beli? Murah, seronok beli. Itu mubadzir. Itu sudah menyalahgunakan rezeki Allah. Allah tanya kelak. Wala tubazzir tabdzira. Allah kata, jangan kamu mubazir. Innal mubadzirina kanu ikhwanasy syayatin. Sesungguhnya orang yang mubazir itu, Masya Allah, jangan sekali-kali menggunakan nikmat Allah dalam perkara yang sepatutnya kita. Jadi kalau kita infak pada perkara, pada keadaan yang semestinya kita imsak, barulah jatuh tabdzir. Jadi istilah mubazir ini tidak diambil kira tentang kuantiti yang kita manfaatkan. Sebab kadang ada orang memahami, kalau banyak barulah namanya mubazir. Kalau sikit tak apa. Lalu bila ukurannya banyak sikit, kuantiti ini bersifat subjektif. Sedangkan dalam hukum hakam tidak boleh bersifat subjektif, relatif. Sebenarnya mesti bersifat objektif. Banyak sikit itu kan bisa subjektif. Bagi saya banyak, mungkin bagi zaman sekarang sikit. Jadi kalau saya buat macam tu mubadzir, kalau orang lain tidak. Ini bahaya. Sehingga hukum bergantung pada orang itu. Itu yang saya katakan. Hukum dalam Islam tidak boleh bersifat subjektif, relatif, tapi bersifat objektif. Bila itu tak boleh bagi semuanya. Gitulah. Jadi ukuran mubadzir ini bukan banyak atau sikit. Bukan itu tadi. Atau kalau kita nak kaidah yang mudah, ini bawahnya. Tabzir juga sarfus syai'i, bagi baris, sarfus syai'i fi ma la yambaghi. Nah itu takrif yang kedua. Takrif mubazir yang kedua. Sarfus syai'i fi ma la yambaghi. La yambaghi. Artinya apa? Sarfus syai'i, mentasarrufkan sesuatu, membelanjakanlah. Sarfun kan membelanjakan. Tasarruf. Membelanjakan sesuatu, ima harta ke, tenaga ke, apa ke, masa ke, fima la yambaghi, dalam perkara-perkara yang tidak sepatutnya atau tidak diperlukan. Sama juga membelanjakan sesuatu nikmat Allah dalam perkara yang tidak sepatutnya. Atau infak fima yasluhu fil
imsak. Jamaah sekalian, kita makan, katalah makan buah. Pada zaman Nabi ada orang makan tamar, baru digigit, tamar itu jatuh. Tamar Allah izinkan atau tidak untuk kita memakannya? Izinkan. Kita ambil tamar, kita makan, itu namanya infak atau imsak? Tamar kita makan, sebiji, 2 biji, itu kira infak atau imsak? Infak kan? Infak tu mana membelanjakan, imam untuk diri sendiri, itulah mana infak tu. Infak, tadi saya katakan, infak jangan disempitkan maknanya mesti beri pada orang lain. Infak itu menggunakan harta benda, ya Allah. Untuk keperluan diri sendiri pun infak, untuk keperluan rumah tangga pun infak, di jalan Allah pun infak, begitulah. So tamar kita makan, itu infak. Lalu tamar itu jatuh, sahabat makan tak tamat gigit, jatuh, dan sahabat tidak bercadang untuk mengutipnya, biarkan dia sudah jatuh. Nabi tegur dia, Nabi suruh pungut tamar itu, Nabi suruh bersihkan debunya, kotorannya, kemudian Nabi suruh makan, dan Nabi kata wala yada'ha lisyaitan, jangan kamu tinggalkan dia untuk makanan. Nabi menilai bahawa sahabat yang tidak bercadang mengungut tamar yang jatuh, bukan sebiji tamar karena sudah digigit kan, itu infak atau apa namanya itu membuang itu ya, tak mengutip, itu dipanggil apa itu? Itu patut tak patut gitu maksudnya. Nah, itulah dipanggil menggunakan sesuatu nikmat Allah dan perkara yang tak sepatutnya, dan itu pun pembaziran. Sedangkan kita tahu sahabat yang ditegur oleh Nabi, yang bercadang tak nak kutip tamar tadi, dia bukan sahabat yang miskin. Di meja itu, di tempat itu masih banyak tamar, bahkan dia ada kebun tamar. Pertanyaannya, berapa sen sangatlah nilai tamar yang sudah ada bekas gigitan, sedangkan orang itu punya kebun tamar, kan tak ada nilainya. Saya kata tadi, mubazir atau tidak bukan daripada besar atau kecilnya nilai benda itu. Dia ada kebun tamar. Bagi Nabi, apa yang kamu buang sia-sia yang tak sepatutnya, sepatutnya kamu manfaatkan, tapi maka disebut tabdzir. Bahasa Arab tabdzir. Orang yang melakukan tabdzir namanya mubadzir. Mubadzir itu pelakunya, bukan perbuatannya. Tapi kita orang Melayu gunakan orangnya. Perbuatan mubazir, mubazir itu orangnya, perbuatannya namanya tabzir. Orangnya namanya Muslim, agamanya Islam itu. Jadi orang Islam itu tak betul, yang betul orang Muslim, bukan orang Islam. Orangnya Muslim, agamanya yang Islam. Islam itu nama agama. Tapi tak tahu di negeri kita ni ada perbezaan. Kalau Melayu Islam. Kalau India Muslim. Chinese Muslim, bukan Chinese Islam. Tak tahu macam mana boleh. Ada dua istilah. India Muslim, tak ada India Islam. Tapi Melayu Islam. Tak tahulah, itu hanya istilah saja. Ya, itu mubazir ya. Mubazir, menggunakan nikmat Allah dalam perkara dosa yang tak sepatutnya. Jemaah sekalian, tadi kalau sebiji tamar yang sudah ada bekas gigitan itu pun tidak boleh dibuang tanpa kerana itu pembaziran yang luar biasa kata Nabi. Walhal yang melakukan tadi ada kebun tamar. Karena itu apa ya, Allah cipta tamar dengan penuh kekuasaan dan kasih sayang, tapi hanya untuk kalau membiarkan tamar tak mengutipnya, itu pun dianggap pembaziran oleh Nabi, oleh syariat Islam.
Bagaimana kalau kita habiskan 10.000 ringgit untuk beli bunga api lalu kita bakar? Coba. Beli mercun kita bakar. Wah, kita takut suara mercun. Kita beli mercun, kita takut suara mercun, suruh orang lain bakar dan kita dah sudah, apa yang seronoknya? Ingat, ini semua akan ditanya di akhirat. Kalla thumma tus'alunna yauma idzin. Itu semua sudah dihafal oleh. Jadi jangan kita ni hanya merasa bersalah bila melanggar pantang larang ihram semasa umrah, tapi tidak bersalah ketika bab belanja. Ini bahaya sekali. Jadi Islam akhirnya hanya dia fikir hanya bab ritual. Itu mubazir, sudah faham ya? Itu takrifnya. Lawan mubazir apa ya? Lawan mubazir, bakhil. Jadi mubazir ni kalau kita bicara, kita kaitkan dengan pelajaran minggu lepas, itu ifrat atau tafrid. Mubazir ni pelajaran lepas, anda ingat ke tidak ingat? Karena tak ada peperiksaan, ada exam, jadi saya tanya yang lupa. Berkaitan dengan apa pelajaran kita minggu lepas, mubazir tabzir ini ifrat, maksud ifrat ataupun tafrid? Ifrat karena gitu je. Lawan dia al-bukhlu. Al-bukhlu. Al-bukhlu itu perbuatannya, sifatnya. Orangnya dipanggil bakhil. Bakhil itu orangnya. Perbuatannya bukhlun. Senang kaidah, apa namanya, takrifnya, balik saja. Kalau at-tabdzir al-infaq fima yasluhu fihi al-imsak, al-bukhlu dibalik, al-imsaku fima yasluhu fihi al-infaq. Balik aja lawan dia. Bakhil ialah al-imsak. Apa imsak? Menahan. Menahan tu mana tak nak bagi, tak nak belanja, tak nak gunakan, tak nak. Inilah simpan, pegang. Fima yasluhu fihil infaq, pada perkara yang sepatutnya, yang semestinya ia bila kita menahan tidak infak, sedangkan sepatutnya kita imsak, sepatutnya infak, namanya bakhil. Kita mampu, anak sudah masuk college katakanlah, dan bila masuk college maka keperluan belajarnya mesti bertambahlah. Minimum, yakni ada iPad minimum. Tak ada iPad susah mak, susah ya. Sebab susah mak sekarang bukan ni. Kalau hanya pakai pensel dan susah mak. Pelajaran dia tak banyak menulis lah. Tolonglah ya, belikanlah iPad lah. Kalau apa namanya ni komputer lagi bagus. Jadi kata ayahnya mampu. Tapi ayah kata, mana boleh nak, tak boleh nak. Dulu ayah belajar ni tak pernah pakai komputer nak. Ayah belajar ni hanya pakai pensel, itu pun bukunya hanya satu. Lepas itu kena dipadam sebab untuk tulis pelajaran yang baru. Itu pun ayah jadi orang. Sepatutnya orang tua tadi membelanjakan rezeki Allah untuk beli komputer anaknya atau tidak sepatutnya? So orang tua itu sepatutnya mesti infak, tapi dia itulah haji bakhil namanya. Bakhil itu macam tu lah. Dia sakit dan doktor kata insya-Allah boleh dirawat, boleh disembuhkan jika ia berubat. Berubatnya mesti ini. Lalu cik, kenapa cik tak pergi berubat? Doktor kata tak apalah, sabar je lah, ubat mahal lah. Dia mampu tu untuk bayar rawatan, tapi dia tak nak belanja, mulakan belanja untuk berubat.
Akhirnya dia tak apalah, sabar je lah. Innallaha ma'as tawakkaltu 'ala Allah. Allah yang bagi, Allah yang bagi saya sakit, Allah yang bisa masuk dalam. Tapi susahnya dia melarat, susah lagi nak tengok makcik. Akhirnya solat pun tak larat. Ini Ramadan akhirnya tak boleh puasa. Jadi apa yang banyak ibadah-ibadah, pekerjaan-pekerjaan tanggungjawab yang akhirnya pakcik gagal melaksanakan kerana sakit. Berubatlah kan mampu. Tak nak lah. Orang ni sempat boleh atau tidak boleh sebenarnya menggunakan wang ringgitnya untuk membiayai perubatan. Itu namanya tu, menggunakan tu apa namanya? Infak. Tapi dia memilih, ini orang sakit apa namanya? Haji bakhil. Bakhil itu macam tu lah. Ini untuk diri sendiri, apalagi pada orang lain. Kalau untuk diri sendiri, infak diri sendiri pun dia bakhil, ya jangan harap pada orang lain. Begitulah. Ini lawannya. Nah, Islam itu berada di tengah-tengah, ya mas sekalian. Kalau tabdzir itu ifrat, maka al-bukhlu apa tu? Kalau tabdzir itu ifrat, al-bukhlu tafrid. Islam di tengah-tengah, pertengahan. Bakhil tak boleh, tak boleh. Inilah namanya tawazun. Namanya tawazun. Apa dalilnya? Coba jamaah rujuk surah Al-Furqan ayat 6-7. Nah, sekarang kita lihat ayatnya. Al-Furqan ayat 6-7. Coba ya, Al-Furqan ayat 6-7. Kita baca, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Walladzina idza anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu. Wa kana baina dzalika qawama. Ingat ayatnya, ini dalilnya tawazun dalam infak. At-tawazun fil infak, satu di antara dalilnya ayat ini. Dan ini pula Allah senaraikan sebagai sifat ibadur rahman. Salah satu daripada sifat hamba-hamba Allah yang sentiasa dirahmati oleh Allah ialah walladzina, dan orang-orang yang idza, apabila anfaqu, mereka menginfakkan, berbelanja, menggunakan nikmat Allah. Tak kiralah nikmat itu harta benda ke, kesihatan ke, masa ke, atau apa sajalah, tenaga ke. Macam mana dia? Lam yusrifu, mereka tidak apa itu? Berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan. Ini apa nih? Kalau tidak berlebihan maknanya ifrat atau tafrid nih? Mana mereka tidak ifrat. Walam yaqturu, dan mereka juga tidak yaqturu. Lokek, kedekut. Ini ifrat ke tafrid? Tafrid. Jadi orang-orang yang sifat ibadur rahman, apabila berbelanja menggunakan nikmat Allah, dia tidak ifrat dan juga tidak tafrid. Berlebihan pun tidak, bakhil pun tidak, tabdzir pun tidak, bakhil bukhul tidak. Habis macam mana? Wa kana baina dzalika qawama. Apa tu?
dan adalah baina dzalik, antara itu qawam, berdiri tegak lurus antara itu. Jadi berbelanjanya pertengahan itu. Itu apa namanya itu yang tengah itu? Antara tabdzir dan bukhlu itu apa namanya? Ya namanya tawazun. Tawazun itu timbangan istilahnya. Tawazun kan banyak. Ada tawazun dalam infak, tawazun dalam ibadah. Kalau tawazun dalam infak inilah, antaranya apa namanya istilahnya? Ini tak boleh, ini tak boleh. Ini yang tengah-tengah nih. Antara kedua ini apa namanya? Bahasa Arabnya. Dalam bahasa Al-Quran tidak ada. As-sederhaniyu tidak ada. Inilah namanya al-jud. Bahasa Arabnya jud. Itu. Jadi tawazun dalam infak itu jud. Jud ini sebenarnya kalau diterjemahkan Melayu dalam bahasa Melayu biasa diterjemahkan dermawan. Ya, kalau terjemahan Melayu jud itu dermawan. Jawad itu orangnya ya, Jawad itu mana orang dermawan. Tapi jadi orang dermawan itu orang yang hidupnya dalam berbelanja dia tidak tabdzir dan juga tidak bakhil. Dia tidak ifrat dan dia tidak tafrid. Artinya pada ketika mana ia mesti infak, dia infak. Ketika mana ia imsak, dia imsak. Itulah dermawan. Dan itulah Nabi menyatakan salah satu daripada sifat seseorang muslim yang memudahkan laluannya, jalannya masuk surga, yakni jud. Jud itu adalah gaya hidup yang memudahkan jalan laluan orang masuk surga. Itu saya katakan tadi, di samping ada kursus haji, kursus umrah, sebenarnya ada kursus shopping sepatutnya. Ya. Sebab jangan-jangan umrah kita tidak diterima oleh Allah. Jangan-jangan. Ya mudah-mudahan diterima. Boleh jadi haji dia tidak diterima. Bagaimana kalau dahlah hajinya tak diterima, ketika shopping pula hancur habis. Ini bahayanya. Jud itu tengah-tengah. Sehingga hati-hati ini saya ni patut infak atau tidak ya? Dalam keadaan seperti ini, barang ni infak tidak? Oh, patut. Oh, sepatutnya imsak. Itu dipanggil dermawan. Jud dalam bahasa Arabnya. Kan kalau dermawan dalam bahasa Melayu, istilah dermawan dalam bahasa Melayu apa maknanya? Orang yang banyak derma ya. Dermawan orang yang banyak menderma. Hartawan banyak harta. Budiman, sastrawan yang pandai sastra. Jelitawan, rupawan, kalau wan saja kalau wan Masya Allah. Ini sangat penting. Yang biasanya itulah kadang-kadang syariat Islam yang begitu indah ini kadang terlepas pandang. Saya itu sementara kita ini masihlah diberi oleh peluang untuk memberikan, tolong dibuat. Alhamdulillah solat sudah dijaga dengan baik, puasa sudah Masya Allah, haji sudah 4 kali, umrah tiap bulan. Itu dah luar biasa itu kan? Jadi kalau ini akhirnya tak pernah dipatuhi, wah ini ciri ibadur rahman. Dalam hadis Nabi SAW, salah satu dari sifat seorang mukmin yang dengannya jalan laluan lorong ke surga itu begitu mudah.
masuk jadi jud. Ya. Ya. Infak tu kan umum tadi kan. Infak maknanya memberi, membelanjakan, menggunakan, apa? Dan lah. Lawannya imsak. Imsak itu menahan, lah. Bahasa Arabnya lebih bersifat umum. Bahasa umum. Gitu ya. Faham ya? Jadi tengah-tengah ya. Tengah-tengah itu tidak boros tapi juga tidak loke. Boros pun tidak, loke pun tidak. Tapi baina dzalika qawama. Antara tabdir dengan bukhlon dalam bahasa agama jud. Orangnya jawad. Orangnya disebut jawad. Ini apa orangnya? Yang ini orangnya. Orangnya. Mubadzirun. Mubadzirun. Orangnya mubadzirun. Orangnya. Ini apa orangnya nih? Ini bakhilun. Bakhil. Orangnya. Yang ini jud orangnya jawadun. Jawad. Lagi-lagi tawazunnya. Jadi yang ada di tengah-tengah itu. Dalam infak. Nah ini kalau kita nak gunakan istilah Arab, tapi karena kita ini ada bahasa sendiri, tak apalah. Oh jangan mubadzir, boleh walaupun buat itu orangnya. Dia itu siapa? Dia apa tu? Dia itu orang Islam, tak apalah. Dia itu apa? Oh dia itu orang Muslim, tak apalah, itu bahasa kita. So itu bahasa Melayu kan, bukan bahasa Arab. Hanya yang saya pelik lagi hari ini, kenapa untuk orang Melayu, orang Islam, tapi untuk India dan Chinese orang, itu yang saya belum menemukan jawabannya ini. Ya. Kenapa tuh ya? Kon ada yang dahulu mungkin sastrawan, pernah tanya Dewan Bahasa dan Pustaka. Lihat ayat kedua, surah Al-Isra ayat 28. Al-Isra ayat 28. 29, 28 pula. 29 ya, bukan 28, 29. Surah 17. Surah 17 ayat 29. Di awal pembicaraan kita dahulu tentang ijaz tasyri'i, keistimewaan syariat Islam, yakni Allah tidak melarang kita kecuali Allah beritahu apa madaratnya. Allah tidak suruh kita melainkan Allah tunjukkan apa kebaikannya. Itu mudahnya kita. Dalam Al-Quran ini setiap larangan Allah, semua larangan Allah beritahu kita apa keburukannya bila kita langgar. Demikian juga bila Allah perintahkan sesuatu, Allah tunjukkan pula, jelaskan pula apa kebaikannya. Beza dengan syariat sebelum Islam. Nabi Ibrahim oleh Allah disuruh menyembelih anaknya, Allah tak beritahu apa kebaikannya. Tak disebut. Bani Israel dilarang carikan hari Sabtu. Selain hari Sabtu boleh. Malaysia pun apa sebabnya? Ada Islam tu lain, dijelaskan. Ilahnya dijelaskan. Illatul haq ahkam, dahulu pernah kita pelajari yang pertama, bagian pertama, saya masih ingat. Illatul hukm itu dijelaskan. Dan ayat yang ke-29 surah Isra ini menjelaskan alasan kenapa mubazir tidak boleh, tabzir tak boleh, bukhlun pun tak boleh, tapi hanya jud yang dibenarkan.
Kita baca. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wala taj'al yadaka maghlulatan ila 'unuqik wala tabsutha kullal basta fataq'uda maluman mahsura. Wala taj'al, dan janganlah engkau menjadikan yadaka tanganmu, jangan kau menjadikan tangan engkau maghlulatan terbelenggu ila unukika ke tengkuk engkau. Jangan kamu jadikan tanganmu terbelenggu ke tengkuk. Ini bahasa majazi, ini bahasa kinayah, ini kiasan. Maknanya beginilah. Begini, menjadikan tangan ke tengkuk tu begini maksudnya. Ini kiasan apa nih ya? Baca ni. Imsak atau infak nih? Imsak. Dikor. Tapi juga wala tabsutha kullal basti. Jangan kamu hulurkan, bentangkan kedua tanganmu dengan seluah-luahnya. Jangan kamu hulurkan sepanjang-panjang, jangan kamu buka selebar-lebarnya. Itu apa tuh? Maksudnya apa? Kiasan apa tuh? Boros. Jangan macam ini. Dan jangan macam tu. Yang mengulurkan tangan semua keluar, itu tafrid atau ifrad? Ifrad. Yang belenggu tangan macam ni, tafrid. Allah kata jangan. Ifrad jangan, tafrid pun jangan, bakhil jangan, boros jangan. Sebab fatata'uda maluman mahsura, nanti kamu akan menjadi malum. Malum itu tercela. Bila kamu bakhil, kamu akan menjadi orang tercela dalam masyarakat. Mana ada orang bakhil dipuji orang. Sebaliknya, apabila kamu boros, membadir banyak, mahsura, maksud maknanya menyesal. Ya hasratan 'alal ibad. Hasrah itu kan penyesalan. Bila membazir, gaya hidup pembaziran, akhirnya menyesal, kesudah menyesal. Dan jika bakhil, jadi orang yang dicela masyarakat, dibenci oleh orang. Itu alasannya. Habis macam mana kalau bakhil tak boleh, mubazir tak boleh? Allah tak nak kita jadi orang yang menyesal, Allah tak nak kita jadi orang yang tercela. Kita kena di tengah-tengah. Namanya jud, tawazun fil infaq. Ingat perintah seperti ini jemaah sekalian. Ayat ini sama pentingnya dengan aqimus solat. Itulah. Ayat di sini sama penting dengan aqimus solat, atuz zakah, sama penting. Tapi itulah mungkin dalam kehidupan sehari-hari kita tidak tahu. Karena mungkin dahulu penekanan dia masa belajar mungkin kurang diberi penekanan. Yang diberi tekanan bila belajar Islam kan solat kena betul nak, wuduk macam mana nak wuduk nak, tengok basuh tangan kini. Bila maksudnya wahai itu sudah salah. Kenapa? Air buka kuat-kuat. Nah, itu dah apa namanya itu? Buka paip kuat-kuat hanya nak apa namanya? Dah dosa lagi. Jadi tak tahulah. Dan itu bila kita fahaman agama itu, bila kita wariskan pada anak cucu, susahnya lah kita. Tapi kalau kita betul-betul akhir tengok Al-Quran, tengok hadis baru, iyalah, salah rupa-rupanya. Nah, faham ya? Dua-duanya. Nah, sekarang di dalam surah yang surah Furqan ayat 67 tadi, Allah berfirman, lam yusrifu. Orang-orang yang apabila menafkahkan dia tidak yusrifu, tidak apa tadi? Berlebih-lebihan, israf kan? Saraf. Sin, ra, fa. As-sarafu. Nah, pengertian terakhir, definisi terakhir. Apa itu as-sarafu? Apa itu mana saraf? Lam yusrifu. As-sarafu itu yang bawah sekali. Bukan shin ya, sin. Sarafu. Bukan
syaraf. Kalau syaraf mulia, karena nama siapa? Oh syarif, syarifah, itu pakai shin. Ini pakai sin. Saraf. Saraf itu yakni sarfus syai'i, bagi baris, sarfus syai'i fi ma yanbaghi, zaidan ala ma yanbaghi, zaidan ala ma yanbaghi. Saya ulangi. As-sarafu huwa sarfus syai'i fi ma yanbaghi zaidan ala ma yanbaghi. Definisi itu macam itu memang bahasa dia. Ta'rif itu macam itu. Apa itu saraf yang Allah larang tu? Jangan wala tusrifu, macam makan kan Allah kata kulu wasrabu wala tusrifu, kan begitu kan? Makanlah kamu, minumlah kamu, wala tusrifu, jangan saraf. Apa itu saraf? Saraf itu yakni sarfus syai' fima yang bagi, membelanjakan, menggunakan sesuatu nikmat dalam perkara yang dibenarkan, bukan pada perkara yang dilarang, yang dibenarkan, yang patut, tetapi zaidan ala ma yambaghi, melebihi daripada yang patut, melebihi daripada yang dibenarkan. Membelanjakan nikmat Allah dalam perkara yang dibenarkan, yang diharuskan, tetapi melebihi daripada yang dibenarkan. Faham ke maksudnya tu? Menggunakan nikmat Allah dalam perkara yang dibenarkan. Makan dibenarkan atau tidak? Harus, boleh kan? Tapi kita makan melebihi daripada yang dibenarkan, sehingga rukuk pun tak berani, takut keluar. Makan itu harus. Allah bahkan suruh kulu. Makanlah. Wasrabu, minum. Kalau begitu tak salah karena dibenarkan. Tapi wala tusrifu. Tusrifu itu asalnya melakukan perbuatan yang harus, tetapi melebihi daripada yang diharuskan. Makan berlebih-lebihan, itu tidak boleh. Saya itu kadang-kadang saya berfikir, itulah susahnya jam saya memahami ayat segini jam sekalian, memang susah. Susah bukan karena ayatnya yang susah. Susah karena kita sudah punya kebiasaan yang seperti itu. Jadi nak membetulkan kebiasaan dengan ayat Quran itu dah jadi susah. Lainlah kalau kita belum biasa. Saya nak bagi satu contoh lah. Kan nanti susah jamaah menerimanya. Memahaminya susah, menerimanya susah, mengamalkannya lagi susah. Allah kata makanlah, minumlah. Okey ya, makanlah, minumlah. Minum. Haus, minum, mana ini ada air, saya tumpahkan itu, kemudian saya minum. Gitu kan? Itu harus, kata harus. Ini namanya infak atau imsak. Saya haus. Infak. Ini namanya sorful syai' kan. Kemudian karena saya tuangkan satu gelas, kemudian saya minum. Itu yang patut, itu yang dibenarkan. Dan dengan satu gelas saya minum sudah hilang dahaga. Cukup itu aja lah. Tiba-tiba saya tak akan minum. Walaupun saya haus, selagi gelas ni belum ada payung, akhirnya saya bagi payung dulu. Ya mungkin kan ada payung tu kan. Manalah saya tahu, saya nampak payung ni. Payung. Dan saya tak akan minum sebelum saya bagi gelas ni, saya bagi pudah dulu. Jadi tunggu, saya haus lah, tapi selagi memang saya tak boleh minum sekali. Tahu tak jemaah sekalian, saya sudah melakukan membelanjakan nikmat Allah yang sebenarnya diharuskan, tapi sudah lebih daripada yang dibenarkan. Yang lebih itulah namanya saraf. Memang tidak mudah nak mengamalkannya, memahami berusaha. Iya ke? Apa selama ini?
Karena kita sudah membiasakan terlalu lama, sehingga bila nak kembali pada Al-Quran kita Allahu Akbar, macam mana ya nanti? Kalau Allah tanya macam mana nanti? Susah ya sekalian. Sebab itu Nabi pernah bersabda, Bada'al Islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada'. Islam dahulu mula-mula datang itu dianggap aneh, asing, pelik. Masyarakat buat begitu, Islam kata jangan. Ramai orang tolak karena pelik ajaran Islam. Lalu Nabi berjaya meyakinkan masyarakat, kemudian mereka menjadi biasa menerima Islam. Selesa. Wa sayaudu ghariban kama bada'. Nanti akhir zaman kata Nabi akan tiba masa Islam dianggap aneh dan pelik lagi. Bila kita menawarkan Islam yang sebenar, Quran sebenar, orang akan kata iya ke? Rasa pelik lagi. Tuba lil ghuraba kata Nabi. Tapi tak payahlah kecil hati, tak payahlah sedih hati. Bertuahlah orang yang dianggap aneh dan pelik. Begitulah sekalian. Jadi hati-hatilah yang israf tu. Dia memang dekat-dekat dengan mubazir. Mubazir itu memang menggunakan rezeki Allah yang langsung tidak dibenarkan. Israf itu pada asalnya kita gunakan rezeki Allah pada perkara yang diharuskan. Yang diharuskan, tetapi kita menggunakannya, membelajarkannya melebihi dari yang dibenarkan. So itu kena jaga betul-betul. Kena jaga betul-betul. Jadi apa istilah Melayu ini ada, saya suka edisi Melayu ya nak buat apapun yang berpatutan kan begitu kan. Itulah kalau kita pegang betul lah petua orang-orang tua berpatutan, kita dapat mengelak daripada saraf. Sebab kadang-kadang ini dah tak patut ni, buat apapun yang berpatutan le. Ya memang. Sebab itulah ukurannya tidak disebut di situ. Bagi orang yang mungkin perlukan belanja lebih, ya pasti lebih. Walaupun belanja lebih bagi A tadi, bila diikuti oleh B sudah dikira saraf. Memang yang ini pasti bersifat subjektif. Itu sudah pasti. Sudah pasti bersifat subjektif. Bagi orang lah katalah okey, keluarganya ada berapa? Keluarganya ada 5. Keluarganya berapa? Ada 8. Tentulah tasarruf harta bagi orang yang keluarganya ada 8 tidak samalah kadarnya dengan mereka yang hanya 3 orang, 2 orang, tentulah tak sama. Karena 8 orang tentulah masaknya jam dan habis. Ini 2 orang, saya tak makan selagi belum ada 8 jenis makanan. You makan? Tak, tapi saya tak boleh makan selagi tidak ada 8 jenis. Apa yang mesti begitu? Ingat ya, ini bukan masalah mampu tak mampu ya. Ingat, ukurannya bukan masalah mampu tak mampu. Sebab tadi saya sudah jelaskan, orang ada kebun tamar, makan tamar jatuh, tak kutip, ambil. Wah, nilai sebiji tamar bagi orang yang punya kebun tamar tak ada nilainya dari segi ekonomi. Faham ya? Jadi tawazun fil infaq. Saya tegaskan sekali, ini sama pentingnya mengamalkannya sebagaimana kita mengamalkan perintah-perintah yang lain. Karena bakhil itu dicela oleh Allah, mubadir, bakhil itu menyebabkan orang masuk neraka, tabzir itu kawan syaitan, yang tengah-tengah itu memudahkan jalan ke surga. Kan penting sekali itu. Dan ini kehidupan kita sehari-hari. Solat hanya 5 kali sehari semalam, puasa tunggu Ramadan, haji sekali seumur hidup. Tapi bab infak, ya celik mata ya, infak. Itu belum nanti bila sudah ada kempen harga runtuh. Runtuh, itu hati-hati itu. Ini fardu ainnya, jadi masing-masing kita, karena kita lah yang berbuat, nanti kita yang bertanggung jawab masing-masing di hadapan Allah. Masing-masing kita, nafsi-nafsi sifatnya. Kita tak payah, alah dia pun buat, saya pun buat. Bukan begitu. Bukan begitu. Sifatnya nafsi. Itulah keistimewaan agama kita. Mudah-mudahan dapat difahami dan sama-samalah kita amalkan. Mohon pada Allah akan diberi kekuatan untuk mengamalkannya, insya-Allah.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minal asr. Innal insana fi khusr illa alladziina aamanu wa shalihat tawassaw bil haqq tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ustaz.